Muy buenas noches a todos. Soy Cholcho Jaru li Chokachilok sa sa li honalain. Jun kutan chik xqamaatani chiru li Qaawa' Dios. Bueno, pues yooko chi ab'ink li kok' b'ich sa' li q'eqchi'. Arin ninkanab' eere re teerab'i b'ayaq. Li qayu'am jwal us taqak'oxla, k'a'ru us taqak'ut chiruheb' li qakok'al. Sa likod ng roming nakalimasokan, Ixcuac-li-lik-lik-ris, Pantiox agrelido. Católica ARG, Regina Manuel Pop. La GCN Metro PS Arturo Rash con que en líneas Armando Ramírez, bendiciones, ánimo, bandeja que Armando, más que la bendiciones a la junca balsa la cochocha. Hilda Choc, hola, hola, buenas noches. Flaquita Bella, saludos, buenas noches, saludos aquí la que Flaquita, Metro, ya, que Dios te bendiga en tu hogar, no sé cómo te encuentres en tu estado, 28, Enrique Pop, amén. Ya. Francisco ya Naulak Beach. Checha Cruz, sí, pero no estamos en tiempo de cuaresma. Checha. Al metro, para mí no importa, es necesario escuchar. Rail Kutang Esan Sanagira Beach Junil Beach Jual Sana. Manuel Popcha, bendiciones a todos, hermanos. Manuel Pop. Saludos a todos y todas los que están en privilegio. Bendiciones, hermanos. Bendiciones, Mauricio. Bendiciones aquí, aquí era Mauricio Pérez. Arturo Rasha, Seicho Lajil, Choquere, Chejunilesha. Antioch Arturo, Seicho Gil, Chocaca, Antioch B. La esa cuicha la metro. Elías Mes, Arincho Bala Beach. Tú eres Pedro, sobre esta piedra edificaré mi iglesia. Chan Beach, Elías. Armando Ramírez, yo Chiquil Balca Minquil Aran, Los Ángeles, California. Jesús Arriaza, Kaal Xol, Aran Yoquil Balaki, Ángeles, California. Un saludo. Sain Arriaza, Kaal Xol. الإنسان قل تقسم كل الله بيتسا لكنالين رلا إيشا كيلي خروق وانكش أران سي نختيل ديناميت رينكاتي تيتسقطانا ما تقطعنا لي هون لي الله بيتش لي بارشو شو كي كيلش كبي سالة إجليسي. Jwal sa rab'inkileb'. Jun bendición najk'e naq chalq recuerdo naq laa'o kok'alo chaq nokooxik sa' li iglesia. Chiqoqel maajun chaq li kayina. Kama'an naq wank chik li kok' b'oot, li kok' b'oot re li sulul sa xik sa' li iglesia chik. Rafael Asircha Arancho Kab'inkil, Houston, Texas. Houston o Houston, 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 Texas. Aquí me corrigen. Cuando quien cero que en inglés, cuando más ni inglés. Pero ni joto vaya. Bendiciones, Rafael Asircho, Armando Ramírez, saludos desde Los Ángeles, California. Armando. Dios con aran Armando Ramírez, un gusto escuchar. Bueno, lunes que se le leer comentarios, aran nachalin ánimo. Bueno, que transmitir rajlal. Con aquí en línea que se vean. Yo que leer que le mensaje, le comentario. Rosa Popcha, Ajosh Sail Nashteli Lola Beach, Yokin Chaco Binkilarin, Los Ángeles, California. Antiocha Rosa Nimla Sail Aran, Los Ángeles, California. Héctor Kukulkal, Salas Arin, Yokin Chiribay, Etalil Sashnimar, Cateramit, Guatemala. Héctor Kukulkal, bendiciones. Genaro Calcho, desde aquí en Dallas, Texas. Arriba, Texas. Ahí diferentes partes de Estados Unidos. Barranca Alemán, pues. Dios seré sali honalain. Con que ben. Cuatro comentario, Josh Lerinkin. José Mario Calcha, saludos cordiales desde el centro cívico de la ciudad capital. Oh, José capital del centro cívico. José. Luz María Arantucurú, Alta Verapaz. Bendiciones, Armando Ramírez, ¿qué idioma hablas? No entiendo, pero escucho las alabanzas. ¿Qué idioma lo hablas? Ekchi. Ekchi. La ina Héctor Chocoj, Héctor. Aran zona 12, 8 Gilbán. Zona 12 de la ciudad capital. Arin Guatemala, Yoquilbal, Cuando Héctor, yo Qataran Quilbal, Aran Zona 12. Eduardo Koch, Yoquilbal, Aran San Antonio, Texas. Saludos, Junilep, Yoquilbal, San Antonio, Aranch Texas. Poncho Pop. Soy Alfonso Pop. Estoy en California, Los Ángeles. Me gustan mucho los cantos en quechua. Saludos Poncho Pop, ahí en Los Ángeles, California. Bendiciones siempre. Vicente Koch, Dios te bendiga. Igualmente, Vicente, Dios te bendiga. Ahí con cuidado, ahí en San Antonio, Texas, nos sintoniza. Adiós Según Chola ina Guatemala, Canal Ángel, en Houston, Texas. Juni Beach la Indicuacha. En Casigla Beach Hector. José Mario Cal. Adiós Canto Tzacal Santa Iglesia con los semilleros de Cristo, José Mario. Eduardo Koch, me gusta ese canto, Eduardo Koch. José José, feliz noche. A las 9:24 horas de la ciudad capital. Adiós Dios, Santil Musiq'ej, naq junxil xkub'e li ha', xayeq'aran li atiwan sa' qach'ool, lix raab'al li Dios ut qas qiitz'in. Bueno, bueno, se jalul yoqash qib'al sa' li hoonal a'in. Sa' li santil hoonal naqaqe li Qaawa' Dios. Sahil ch'oolej choq' re aran choq xk'ulb'al aran Estados Unidos. Sahil ch'oolej choq' re Daisy Choc. Feliz noche, chan Esaqueo kan. Okan que eran Esaeo kan. Dios te con Erikin. Cristo estás rolikan, Edwin Ichich. Ahí nos escucha en Senaú, Alta Verapaz. Feliz noche, Chan Edwin Ichich, Arán, Senaú, Alta Verapaz. Igualmente, Edwin Ichich, feliz noche. Claudia Raquel, Sail Chabón, Chabaquera, Claudia. Kurang beach re mission harus Spatzli beach. Claudia Raquel, hola, chan. Hola, hola Claudia, ¿qué tal? ¿Cómo le va? Claudia Raquel nos sintoniza en Florida, Estados Unidos. Poncho Pop, gracias por leer mi mensaje. De nada, Poncho, aquí siempre leyendo los comentarios. Puedes poner el canto Soy Alfonso Pop, mi esposa Julia Cac, esposa Julia Cac. La Yucua Aran Talimangara San Luis Petén. Bendiciones para ellos. Entre la Colala José Pop, Magali Pop. San Luis Petén, Bendiciones. Bueno, bandish que eres una la in sali canal la in Misael 502 canal Tzacarelli Carral Chochil la hola Ekchi. Pues Rin Juancochican sale po julio. Sale Chotoc Lihap 2019. Rejo poca y poco diciembre. Sharia Chican de Navidad. Navidad sin ti, Chani Hunli Beach. Ana Poncho Cuaila Beach, el Cayuam y el Juncamón. Hermelinda Pop, aquí en Estados Unidos, Florida, Hermelinda. Bendiciones, Hermelinda. Nayuwak li programa a'in xwulak xhoonalil toj sa' jun kutan yo'qo rilb'al qib'. K'ehomaq like re página, b'anomaq suscribir eerib'. Yal jun k'amok qayu'am. Bueno, us xqakomon arin yo'qo cha'rab'il qib'. Saych'ajil chaqarel sa' li che'eqil a'in. B'antiox li Dios qechilan qeta'al li qana'aj xook'aq xoowa'ak. Bendiciones b'antiox. Xtaliman xteepal qatinamit Guatemala, xteepalil aran Estados Unidos, b'ar taxaq wanko, b'ar toota'lemanq sa' li ruuchich'och'. Jun chi Dios li naqaloq'oni. Católico, evangélico, mormones, jun chi Dios li naqaloq'oni chiqajunilo. Sa' jun kutan yo'qo b'an transmitir chi cho'q eere. Us b'i toj sa' li jun li kutan chik qilqeb'. B'antiox, b'antiox eere. B'antiox eere sa' jun kutan li qilqeb'. Toj sa' li jun kutan chik. Pero li Dios magoxtenqa. Dios xeelax. Naqwankex xoqaninkin li Dios yoyo. Pili Dios tixkelin yuam. Takil kibalin sa ruchicho. Ulpinka. Takil kip sa tasya. Shalilak shakeni. Shikshak pelay. Gracias, feliz noche, hermanos católicos. Feliz noche.